I think for the first time, I'm agreeing with my brother in politics. Musi. Yes. For the first time, we are asking even leaders, but let us put our differences aside. Yes. Story ende biasara ibago thenga maragambaro usengo naroro, that is neither here nor there. Omuntu tubugate matiang abantu mbaroro bago doubtinga sometimes waikabateba simparati ngo support yale matiang. I'm the majority leader we serikali yumuske simparati, and what I'm talking tingu kwana bosi aneta koletiki etari aware negento togokora directions ya toko tokubwatie gente kiongozi gitu keko tote. Nobody is against Matiang'i. We are all supporting him. Again, take kanene kirumugusi oregaiga. Twakoreirwe cheche sana. Umuske boss nakwa nga bintu mbere bya ruto twa realize ekero umuntu agutwagakira nga affordable housing kwerendega ali ekerubononya nani ngubori to kumanyororo. Affordable housing ichira keri nyanchwa gas kiro umuntu agiroche uranyore nyumba yechibas chinke wekonye. Pono umuntu aire enyumba ekerubogali iga town inji akunya gukwana nga na chajirete mbia sara ke ibono tokote nge chiro ne agacho na yumuntu agweta ikere chire ima masimba mali bozi no muborira atakorara masimbe zingenjo masimba na tambe sana nga yara ikere chire chim ebichire kare igari se itomate bobasi nga ingu ikera kanga barete tebinde biga abosongo askero umuntu aroche chipara chingia tube cru street lights chingia genda omabeboniga kusogende Kisumu ndo konya gotere ligunga tubwate si umuntu lioka lakini kogwecha gento ngeyo se itoka igatokoleteki tororo. That's what I'm asking. Kirumugusi ole kerensemo abara imba chaka gutwetani abara itiga tutige bitina toigwane turamanya asimatiangere etokumubwate 100%. Ebiashara binde byansaiga byo governor byo senator byo women rep turatiga